Töyengkha borokni nangkukmani. Tui kwriyengkhake borok rok langma mwthangthani kwbangmano jwngjal nugo. Ajorao tui kwri bai gtalui ma tongo. Para para bisingni amchaini lukurok. Omo haino tui kwrini koktoma haino hai phai sokpai jaokha. Jompui jolani tampui kamini lukurok sal kwdwgma romoi tuini bial tui kwriyengmani bagui kwbangmano jwngjal nugui tongkha. Borokni o jwngjalni koktoma khnaui bongni kamio nainani bagui thangsoguika kha gwnang maya gwnang MLA Biswajit Kalai tei bini logio tongkha engineer songrok. Bo engineer rokno logio tui jompui jolani tampui kamio thangui tuini bial wngmani no Rwnani Naikha tei abai baksa tuini bial no yakagrwnani bagui samung bahaino yapri romkha. Tui manthogrwnani bagui tei naisingna nangglak aro amchaini lukurok sal kisachuk klaimani yagulono tui manthok bainai hinui koktoma thumnai rokno sai khwnarwkha kha gwnang maya gwnang MLA Biswajit Kalai. Simi onek bosor moi lukoroni bagi tongmani tui horni bagi kwbangma sarkar phaio thangmung tha tabu lagati kono khaimia tabule lukoroni jwngjal wngani hnai samung abugui phaimani nugui lukoroni tui tam kasam. Belai hambai sini media rokno ang actually omongkha public demand nok nukna kwbangma salrumui o je sini tampui waigati o lungphung mongkha sobje sini area ni bisingo tui manthoya jaga oro nini rig kaibo tui phaya gai submersible kaibo drilling khaibo tui maya gaumani kuno alada kuno solution korikha just abo ang department of belake hambe mario tini hajorao jeng je public demand khaimano ang nijubu demand kha ke asem bebu saka gaumong kha kai heta bo je innovative scheme obo all jagani simin tui plangise sakabo joto refine khaya koi kaham khai o chini je tinta para omong kha belai crisis jagam jehetu goro je tui solmung khangte tui crisis hoite the drinking water borni ekdom actually borok to jibon basi thane nengke nungjanai tui belai khin nangu ge chingnu khawra tampai bo chung deli age tui phai praino tui phai pano chung bon sufficient khaimya ge tui nungjanai rimanon kitu nung tu janai rimaya gai omo haimang problem solve lai tong kabangma din domoi no to samna chung ta kabangma party khalega MLA laikha monitoring laikha kintu omno success khaimana moto kebun thani gre tabo kintu chini department mo sungma bai ekta project sung submit khaima bai tabo chin goshoya koi kaham ekta jaga sung project sung mankha aro bo chin ison thana omno sung surinai o project daki samungo nangai success sung thum Bufo rogo sengjana rok kha mo already tender pai thakha abo tabo just 2-3 din bising samung surong sinai ga prai ek bosor bising no mo samung pura complete ngai sung oron tingma nangai karon mo chikon project ya kotor project